Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua tus na, hnub no twb yog lub tim 20 lub 10 hli 2020 lawm. Hnub no nyob tsev xwb, kuv ntuj los los nag thiab nyob tsev xwb, kuv tshawb pom ib qho xov xwm me me. Qhov no ces nws kuj tsis yog xov xwm tseem ceeb, tab sis kuv xav tias qhov no nws tus uas tso tawm ntawd nws muab hais tau yam txaus txaj muag kawg nkaus, tsis raug ntsej tsis raug muag thiab tsis txuag ntsej muag li lawm na. Kuv muab coj los tso rau peb tau mloog. Kuv vam thiab cia siab tias ib tsoom kwv tij phooj ywg yuav nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus seb nws zoo li cas ua. Zaum puav nej twb hnov lawm, tab sis kuv ho muab tso rau tej tus tsis tau hnov no los ho hnov yom. Kuv xav tias ua cas cov poj niam tiam tam sim no yuav mus xuab tag npaum li ntawd, xuab yam tsis yuav ntsej muag li lawm. Yus tsis yuav yus ntsej muag los tsis yuav niam txiv neej tsa ntsej muag li lawm thiab na. Qhov no ib qho ua rau rhuav ntsej rhuav muag rau peb haiv Hmoob tag nrho tib si. Es kuv muab nws cov lus coj los tso me ntsis rau peb tau mloog ua pov thawj ntawm no seb yog tiag los dag. Es peb sawv daws mloog tau lawm los. Nyob zoo nej cov phooj ywg sawv daws. Nyob zoo os nej phooj ywg sawv daws, ua los hais txog ntawm ua tus kheej hais tias ua zoo li cas qhia ntiaj teb. Qhia rau nej paub hais tias ua yus tus txiv na ni, xyov cas nws rab qau cov me cov me, lub niag plaub txob xwb ces nws twb ua tsis tau kiag mog. Nim paub tias ua niag qhov pim khaus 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 ces nws twb ua tsis tau kiag hlo. Ua nim xav xav tias lam yog dab tsi cia nws ntxig kiag nws lub taub hau mus rau hauv ntses thiaj zoo nyob. Ua nim thab tau lawv tej txiv thab rau ob peb tug lawv nim ua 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 niag qhov pim los nim tsis zoo nyob thiab ces ua xav tias kom leej twg ua tau los ces leej twg tuaj ua. Ua niag qhov pim mas tseem khaus tseem khaus tseem khaus tiag nej. Nej puas paub hais tias ntiaj teb no poj niam zoo nkauj yog ib tug, tag nrho ntiaj teb no tsis neej xav xaus rau txooj lub qhov pim ib tug xwb. Vim hais tias xyov cas ua tus txiv ces qau nim me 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 ces ua tsis tau kiag li 10 hmo thiab ib, tab sis ua xav tias nrhiav tau ib tug tias ib hmo ces 10 ces nce 10 teg ces ua phem txawm txua ces qhov pim thiaj li rua ras luaj niag qhov tsua. Nej mas tseeb tiag, tus twg yuav tuaj ua ne ces hu teem rau ua, ua nyob rau pem phwv pam txhoov luaj. Ces tus twg tuaj ua ces hu teem rau ua ces ua tuaj kiag ntawm ke ces ua nim nws ua ntxiab rau nws tseem ces nws rho tias kaj hlau nkaug los xa mas vim tias ua lub pim ni nyiam, yog cas nim txaj khaum txaj khaum luaj lam rho tias kaj hlau nkaug los ua nim yeem tag nrho, ua nim khawb los huj xim nim ua cas los huj xim vim tias ua tus txiv qau me heev lawm ua tsis tau. Qau mas xyov cas ntiaj teb no txiv neej qau mas ua tus qau me tag nrho, lub niag plaub txob xwb twb nce tsis tau kiag ua tsis tau kiag. Tsis paub hais tias ua tus txiv nws twb mus ua hauj lwm rau hauv Looj Kav lawm, nws yog nyob hauv Fij Pab nws ua hauj lwm rau hauv Looj Kav lawm ces ua nim hu kiag luag tej txiv tuaj ua, ua niag qhov pim nim ua ua thiaj zoo nyob cas tseg li ces nws ua twb tsis zoo nyob kiag, nws mus ua nws hauj lwm ces niag pim nim khaus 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 ces nim rho dab tsi nkaug los nim huj xim cas. Ib tsoom phooj ywg, nej sim mloog seb tus poj niam ntawm no xuab tiag tiag li. Nws xuab tej yam uas tsis yuav ntsej muag tsis yuav koob tsis yuav npe li na. Kuv xav tias txawm tias koj sab seem kev khwv noj mus li koj los kuv xav tias yuav hais kom zoo mloog ntsis, cas muab hais tob hais yam tsis zoo mloog, hais khawb taub hlo li lawm. Kuv xav tias koj tsis yuav ntsej tsis yuav muag los tsis yog koj tus kheej xwb ne. Koj muaj niam muaj txiv, muaj neej muaj nus thiab ne. Koj tsis yuav ntsej muag los koj txawm, koj rhuav koj niam koj txiv koj neej koj nus ntsej muag huv si thiab. Koj muab coj los hais li ko ces koj kuj poob ntsej muag li, koj niam koj txiv leej nus poob ntsej muag huv si ne. Luag yuav tias, o, tus niam yawg no los yog ob niam txiv no tus ntxhais na, xuab kawg nkaus. Luag yuav hais li ntawd ua rau koj niam koj txiv poob ntsej poob muag. Tsis tas li, tej thaum luag kuj hais tias niag no niag muam na, niag no niag muam mas xuab kawg nkaus, luag hais li ntawd ne. Nyob ze ces luag taw ncauj, nyob deb luag taw tes ntag. Kuv xav tias ntawm koj ces koj xav tias tsis txuag ntsej muag los tsis luaj twg, tab sis koj yuav tsum txuag koj niam koj txiv na, koj neej koj tsav na. O, cas mus xuab tag npaum li kwv tij phooj ywg. Nej mloog cov lus ntawd tag seb xuab yam nkaus li tej tsiaj li los. Ob peb xyoo ntej na, ob peb xyoo ntej mas tsis tau muaj cov xov tooj no mas tsis paub tias poj niam khaus los. Tab sis zaum no muaj cov xov tooj no mas poj niam khaus mas tso tawm plaws nruab ntug ntag na. Nej cov poj niam mas hais tias txiv neej khaus no tab txiv neej tsis tau muaj ib tug tso tawm nruab ntug lawm. Tsis tau muaj ib tug tso tawm nruab ntug hais tias khaus khaus li no lawm. Nej cov poj niam mas tso coob tus na. Tsis muaj lwm yam kev khwv noj cas koj yuav mus khwv noj sab seem koj los yog li cas ua, los yog yeej yog tiag na. Kuv muab xav mas, ib tsoom phooj ywg nrog kuv xav seb, kuv xav mas qhov nws lub ncauj hais li no tab ntshe nws lub hom phiaj txawv lawm los xyov yog li no thiab, paub tsis tau li. Nws kuj tso npawb xov tooj du lug rau hauv thiab na. Xyov yog tiag los dag li. Peb cov txiv neej thoob ntuj tas no tsis tau muaj ib tug tso tawm tias niam khaus khaus qau li no, tsis tau muaj na. Cas nej cov poj niam yuav muaj coob ua luaj li. Kuv xav kom koj muab tshem tawm na tus muam, ib qho uas rhuav ntsej rhuav muag dhau lawm, ua rau luag lwm haiv neeg saib peb cov Hmoob tsis muaj nuj nqis, saib peb cov Hmoob xuab dhau. Xav kom koj muab tshem tawm zoo dua, thiab koj muab tshem tawm ces zoo rau koj thiab zoo rau koj niam koj txiv koj neej koj tsav du lug na. Qhov no ces tsis tsim nyog peb los hais mas, qhov ntawd tsis yog koj hais leej twg khaus, koj hais koj xwb mas. Koj hais koj xwb ces tsis tsim nyog peb los hais. Tab sis xav tias li ntawd rhuav peb haiv Hmoob lawm na, rhuav peb haiv Hmoob dhau. Tsis tas li rhuav koj niam koj txiv, koj neej koj nus du lug, yog ib yam tsis zoo na. Kuv xav tias nws muaj ntau yam kev khwv noj. Txawm tias koj yuav khwv noj sab seem twg los koj khwv kom ntsiag to xwb, tsis tsim nyog koj muab coj los hais li ntawd ua rau ntiaj teb paub ces tsis zoo lawm. Peb cov Hmoob, peb haiv Hmoob txaj muag dhau lawm. Kuv tsuas los hais li no xwb. Vam thiab cia siab tias ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua tus, thaum nej mloog tag lawm yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab. Ua kom sawv daws nyob zoo, lwm zaus peb mam sib ntsib dua nawb.